Morirò solo con nel letto una bicia e lo sguardo di Osvaldo Paniccia Bella a tutti ragazzi, qui Ersatto mi trovo in cima dei container non so dove In compagnia di diversa gente malata Allora con le armi Io ho il coltello Aspetta aspetta Oddio Va via, va via Mamma no Trappanato, ho visto un cadavere volare giù Sono stato ucciso Venni con la strada Ci ha fatto da indicare ma Ah ma proprio cos'hai scoperto Capirai, le abilità di cecchino Ma come corre, com'è un mello pusto Eccolo giù Il lag a un certo punto ti ha riportato sopra il container Vero Hai visto che abilità da cecchino ha massacrato No ma il mio rinomato lo chiamavano suicidio Eeeh L'ho capato E' così Osvaldo eccolo Oddio Mi sono visto la Marta in saccia Non mollare Che roba Vai vai No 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 L'avevo preso No cazzo l'avevo preso Eh mi hai preso sul sedere Ok ok Nooo Da solo Aiuto In tutti noi Vai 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 No troppo presto Oh cazzo Paura di morire Siamo quasi Grande Da che ce la facciamo Noo Noo E non ci sa Ah ecco Adesso si aggiorna Cazzo Ciao ragazzi Noo Fuga fuuga fuuga E' da blu Andati Esattamente E' preso No deve recuperare l'ità Vieni dai vieni Vai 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 No no Merda Nooo No c'è l'auto davanti a me Che cosa faccio Ma questo è un problema mio Te lo faccio davanti a me Ti ha obliterato Noo Dai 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 Vinceremo il tricolore Oh wow E' andata Vincitore Eccolo è auto Eccolo è auto Eccolo è auto Eccolo è auto Oddio Dai dai Eccolo la tavola Oh Attenzione Prima kill Vieni Tu Eccolo gli ubi della metro in cima Sosti che guardano Lasciati qua Non capisco il motivo Eccolo il tubo doveva formarsi in mezzo Bene Vai vai Gioca con me Così appena lo sugo e ti posso colpire no? Eeeh Ma dai Neanche mi tiro C'è una doppietta di General Mine Sul scelio finale C'è gioia proprio Partisce Pendenti Aia Tu lo meriti No Stavo per accoltellare Cosa Saluti Noo Ma c'è invitato o tu sei entrato in una gara sbagliata? Aia No no Oh Cosa succede? La caduta Eccolo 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 Sto cadendo con la macchina Eh Lucia Tu sono solo Non vi vedo Dritto Perfetto Nessun l'albero Ah ok Eccolo Eccolo No dai Ma che è? Ma cosa è sta roba? Oh mi sembra molto Ma qui c'è qualche bag store Ecco Ma che sono questi bag Ma è gente che pole ha proprio Oh Ecco qua Vai Olè Ma dov'è che ci sono andati? Ma è che ci ho preso No Volevo dire ci avevo preso la mano ma Sì Mentivo Mentivo Piacerello Che precipito così Ah Sei nato già giù Oh E lo butta giù Ha ha C'è un po' il cilio Quella misera volta che riesco a tramassare tutto A fottere il sistema Oddio no No Ma diritto non a fottere il sistema Quella volta che fottere il sistema c'è qualcuno che mi Sì sì no Sì sì no Va sulla macchina Ancora due rampe così e crollano le banche tipo Oh No no Io non t'ho toccato eh Non dire che non c'è Come no Odia Non c'entro niente in questo No mi sta giù Sta giù Mi sta buttando Oh Finiscono giù Prova Ci provo No Per poco Oh esploso Ah esploso Che palle sta macchina Sto sempre di mezzo Queste risate Grosse grasse Che cazzo Basta Ultimo come al solito Olè No La scelata La farai La farmi sbandare La scelata La scelata Il primi scontri Cazzo No Si si vai vai No I bagagli C'è quello che è dato qui sull'esterno Levati Guardi Ah questo quindi davanti a me ho il foglio Sta fatta di sattoga Attenzione Ehi La rodi ha fallute Le mani Li destreggia con curve strette Bene Eh si Lo slalom faiere di linea Oh Primo Primo Stavano da pericare Mamma mia Amici Amici Una curva Ai limiti Ai limiti proprio direi Ehi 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 Oh Imbucati ovunque Quattro C'è Mamma mia quattro spettatori Un giro Un bucato in soggiorno Un bucato in soggiorno C'è un in piano Come ti chiami? Ah ciao Mauro Bene Iniziamo bene Al solito con le moto su Molto su il balcone Una ruota su Una giù Valentino Rossi Eccola Finisce giù Dai tutti Bene Ma guarda che... No vabbè Basta È stato costretto da me ad allargare la sua traiettoria Non è riuscito a calcolare Ma ho costretto Ho spinto Non ti va spinto Aia E non ho capito dove è andata Ok l'ho preso E muore Andiamo di qua Eh è quello che stavo facendo Ah Fine No Sto molto pensando Ha fatto dei numeri curve sulla So you wanna be a gangster All that shit Smoke in the motherfucka Don't even trip Via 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 No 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 Stavo spartendo medi A destra e manca ma invece Abbiamo fatto di tutto per stare separati Invece Ah adesso non sono a correre Si parì La fortuna Vabbè è meglio per stare qua Che roba Preferisco avere un bel supporto Vai vai Ah Ho puntato mille dollari Mentre un bastardo Il resto si sa che gli uomo ha bisogno della sua donna Quindi Esattamente Avrei bisogno di questo supporto Ok Vai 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 No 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 Non ci credo No Non ci credo No vabbè No vabbè Vediamo come va a finire Scandalo No dai su mamma mia Cioè tre per eliminarne uno si sono eliminati in tre Altro che Royal Rumble Pinzitore ma come Si si Non ho no idea come Ma come per gente Ma come Mi siete buttati tutti Mi siete buttati A me piace queste cose Queste cose sono super oneste Tremendo Vai Vai Perché c'è una ringhiera in mezzo alla mappa quando l'ho fatto Oh Mestite quel finocchio Vai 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 Cazzo Vai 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 Nooo Cazzo Ma le ha detto Ma il culo Per cortesia Per cortesia Drari Che casino Nooo Game over Che finaggio Oh Uno Oddio Nooo Che salvataggio Nooo Ma che fai Nooo Oh cazzo Si vede questa più parega dentro Eh infatti Oddio Dai no Eh finita abbiamo perso Mi abbiamo perso Si Di nuovo No Di nuovo Di nuovo Vincitore Vincitore Sembra ne sopra il tuo eco Ancora Va Mamma mia Frappola ben riuscita Il mio personaggio è giustamente pieno di sangue Scendi giù Scendi giù Mamma mia mancava poco Cioè tu cosi Nooo Vuoi si darmi urdi C'è mancato poco No Ma che roba Di colpe è comparso a 150 metri Ah si Non me non me non me non me Non me non me Ok Uri Bye bye Vediamo Vincent Vincent rimane completamente fermo Riesce a liberarsi Vai Oddio nooo Oddio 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 Mamma Nooo Che lancio schifoso Si Carrande Carrande Beh del resto scuri anche sempre a difendersi ma qualche volta attaccarsi pure no Eh sennò Tanto vi auto eliminate Lo so Però Insomma se devi auto eliminare giocata squadra Ma è vivo È vivo Si è vivo È vivo Ha preso la tannica e da fuoco all'auto infastidito dalla prestazione Ma lo spinto giù come cazzo fa adesso No ma giù resisti Ma dai È fatto apposta così nel caso che si cada tra nemici poi uscire E' tutto calcolato E quindi ora Quindi niente dobbiamo aspettare vinciamo Eh si sciacqua il copano Ancora venti secondi poi E' di no Ufff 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 Cioè Vincent riesce a sopravvivere anche se viene buttato giù e io muoio stavo sul campo no Ufff Ufff Non finisce neanche Ufff Ufff Non finisce Ufff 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 Non scende la barra della sanzia Non scende Ah no, aspetta, prende la ricorsa di nuovo Qua c'è uno che non si capisce se fa ascolto avversario No, no, si, si Giù Giù Vai, vai, vai No, pure quello di noi Entra, entra Signori, levati, levati Con le sue mutandine e canotta Dai che ho fatto già una kill Facciamo una seconda, così abbiamo sicuramente Basta, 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 basta Ok Molto, molto bene Grazie Vai, giù un altro Oh, no Oh, no Oh, no Oh, no Un altro Che combe, demolitore proprio Incredibile Andiamo su Vincent Sì, due kill, poi butta uno giù Cioè, veramente devastante Top player No, fermi, fermi, fermi Lasciate un po' che è contato Vai, borda Ecco, è uscito Punitelo Olè Grande Vincitore Quanti sono 50.000 50.000 dollari E vabbè Un'ora della mia vita In questa maniera Vincitore User in your channel stop recording User in your channel stop recording Avrò sentito 12 volte penso No, ma che Molte di più Di più No, comunque Per questo video è tutto Spero che vi sia piaciuto In questo caso lasciate un mi piace Commentate, iscrivetevi al canale Visitate i canali degli ospiti E ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao